members Radon Karbi ko. Yo pilih sarpi ke har benda ho. Mr.KYF belum kelang lok lo. Yo silo tali tu hem le media clip ode nangla konde tha. Nangga bolo tahu. Contestant number 23. Contestant number 38. Contestant number 32. Kalau bang suan ingkar sudah melang ni cepati dulu setami undi sudah melang ni finalist lagi lidun lo. Puthoran ingkar sudah melang ni cepati pada ninghang piglo. Boy pig sudah melang ni bang su pirte penalang ni. Chomrong mi antam jui. Lasi pini alang li setabe ha sini yang song pen ili tum long halda adu se ili tum setabe la Mr.KYF team la pen ili tum kaddo kabe itum dak pini dak doan tum setabe alang li pan tame halda chomrong mi long kidu dun me kitang dun me panalang li hurju me paji dunji pala pen ti alang li setabe napalang na ang song pen jen non puan tame tum Mr.KYF team setabe alang pating ni ne Laso porsi pini alang lipan ciki mo pola an suseli tum tamela Mr.KYF tamela citi pa dingji pan claim me dame pan la pente la contestant number 7 Karli tang sundor signal la contestant number 7 ke pini ke cepate lo sitabe contestant number 7 ke avelo alang lipan si la bangso contestant number ke momo ta panong wet kasi pini alang lipan ciki mo pola ke ciki mo pon abang lake ini tum ke Japon bang UKYF president walang kidera la pente kado we alang litum tim dulsi cerab lalasi kado kabe alang liapan aning pang samdunji pai litum flash like kado kabe tat impula tato alang kali kang sundor singa sini me alang li ini usong pe napalang dun sana alang li sana ansi tomro me alang Organizer to do the honor of felicitating him with a Karbi traditional poho. Richard episode don marli itu 2024. I would like to convey the message that our Bubagra, a heartfelt gratitude and thanks to one and all for inviting us here in this meet. Khaya Raji, Lamer hello, Khaya Chithi, Lapen Kachirum hello, Khaya Le, Labangsu, Athipi and Konsi, Peneng, Serkalin Katalon, Indeng Kokep, Karbi Risonim Sorong Aji, Pini Labangso, Ahong Jaya Mai Long Naga Chatong Dun, Nilika Ching Honai, Kadu Gawe, Korte Injir, Bong Injir Marliatu. Kechensi, Kadu Gawe Panta, Surisila Kardom Padu Pardon. The organizer to do the honor of felicitating him with a Karbi traditional poho. Once again, can we have a big round of applause? Also next we have Mr. Amir Jankro, the president of the Karbi Students Association. To felicitate him with a Karbi poho. Mr. Gotong Tera. Also would like to request our sisters to do the honor of felicitating him with a Karbi poho.
competition, the finalists for today's Mr.KYF competition. Organized by United Karbi Youth Association in collaboration with Mr.KYF Committee. Tanggal labang so best costume award anongi kapag Georgia pan nili organizer teman si Chuang iglo. Alang lihin lo winning na sengkan lo Mr.KYF 2024 long best costume award from kasi balong para bang kulo. Abang sulunan second runner-up. Second runners-up, Mr.KYF 2024. Second runner-up goes to contestant number 34. Alang lihin lo pining asingkan. Dan alang lihin lo second runner-up. Mr.KYF 2024 long second runner-up at Chupahong doon bang fulot. Dan Richard Wisal rong pita ho doon today. Alang lihat lo second runner up. Suring koi jo kumarli. 2 and 3. Alang lihat lo first runner up. Guest is present, Mr.KYF 2024, organized by United Karbi Youth Association in collaboration with Congratulations bro. Mr.KYF Committee. Sampai labang sonong ini dapat dirpon siapan ini. Aduh itu bicara di kata malu tu. Ertalina sengkan Karbi Festival Mr.KYF 2024 along kacipahai ton mati apuna cap ke chok glim ariso. Nagitum cining mah. Cining mah. Tante partner di pin band Mr.KYF 2024 winner goes to contestant number 32. Naga. Alang ina tuan mana tu? Guest is present Mr.KYF 2024 kacipahai orang aku. Tapi ada Richard dari sana. Alang lo Mr.KYF 2024 kacipalong pan banglo tapi labang so anong kapajer ponti lagi nili tumalong sponsor at sir atik iso Sponsor lo peneke lagi si don. also first prize ng donor dun lo na si alang li banong kay thanks on kailangan si pachunig lo masalaman marli to itu Mr.KYF Arjen Nepigi alang lo pining sertalina sengkan pocket kichok Karbi di sabing sorong at chilong arji kemenay lapen apuna chak kichok kim ari so iglo don mani to